Shri Marcuise N Marak, Honorable Minister, Government of Meghalaya, aro uni mande, manderangna krabegipa Commissioner Secretary to the Governor Meghalaya, Deputy Commissioner, Superintendent of Police, ia dais-o asonggipa sakanti dilgiparang, government officers-rang, mikkango asonggipa pilak dilgiparang, sorkario kam ka·gipa pilak sorkari officer-rang, nokmasanirang, ka·sara ia Pa Togan Nengminja Memorial Committee-ni dilgiparang, pilak angni ka·sara ma·gipa pagiparang, chadambe ripengrang, jonggipa nogiparang. Ia somaina ia organizing committee-ko skanggipao mitelsenga. Ia somaiko ba angko ia program-ona okamani gimin. Okamgijaba ian chingni kam ong·achim, saksa district council-ko represent ka·gipa ong·e, indakgipa gisik ra·na kragipa manderangko mande ra·na chingonien a·bachengna nangachim. Indiba da·alo guest ong·esa re·bana nangskaha. Una kemako bi·chenga. Angni ka·sara ma·gipa pagipa, chadambe ripengrang, an·chingni A·chik a·songara, A·chik jatara, da·sio Commissioner Secretary-ni agana gita dingtangtegipa jat ong·achim. An·chingni A·chik a·songko darangba sason ka·jachim. Indiba adita somairangna Mughal, an·ching history poraia, Mughalrang re·baha. Assamko sason ka·na mon, Assamko sason ka·na man·brijaha. Aro andake an·chingni Garo Hills-ni a·kawe jolko adita bilsirangna sason ka·aha. Aro unbaksana Bengalni jamindarrang re·bachapaha, aro an·chingoba jamindari system inggipako ra·gataha. Uno an·ching A·chikrang namen kusi ong·jaha. An·chingko suppress ka·ako an·ching namnikjaha. An·chingni a·dok chigao naprue an·chingniko kajina gilarangko an·ching namnikjaha. Aro chingonin an·chingni A·chikrangni bewal donga. Uan sko sotani. Iade indin agana ong·ja. Dingtang dingtang lekkarango an·ching nikna man·gen. Assam Administration Report 1849. Uno page 82-ba seade gnang. An·ching A·chikrang chingo an·chini pal an·chi, skoni pal sko, songsa songgipino saoba sko sotaha ong·ode, ua skoko man·pilna nanga. Aro una krenga. Namatpilja ong·ode, dolgni mahari ba dolgni a·kingni dilgiparang ku·mongja ong·ode, melija ong·ode, an·chi ba skoko man·pilna nanga ine dakrikrongana. Aro Reverend W. Ayres inggipani lekka segipaoba gnang. Mande saoba dal·gipa mande ba songni mande sea ong·ode, skoko sotchapata, mandeko sichapata, ukon living captive inemna bia lekkao janapa The Garos inggipao. Uni unia agananiara da·ororoni katta ong·ja, namen chingoni katta ong·a. Aro an·ching A·chikrangara jakgitele janggi tangna sikgipa A·chik jat ong·chongmota. Aro an·tangtangni a·dok chigao dingtang dingtang a·kingrangko dake, beben definite boundary-de dongja. Indiba an·tangtangna ua chiringoni, ua bolchi gitokoni, aro gitok inggipade pangnan uchiba paksachiba paksachiba chiring donga. Ua gitokona indake an·chingara a·kange chingonian janggi tangba. Aro chingo banobade lekkarango sea gnang rajaniba nokmarangko janapa. Banobade Boniani ja·rapa, R.M. Nath ingipa saksa mande donga. Bini lekka segipa, namen gitcham lekka, anga bilsirangkode 1948 gita nikenga. Uni bini lekka segipao donga. Bonia ingipa, ba raja ingipa, ba nokma ingipa, chengo ine gnang. Aro anake dal·dalgipa raja, jedake Susong, Bangladesh-o da·o Susong Durgapur ingipako na·simang knaengen. Ua Susong ingipa a·dokkoba an·chingni A·chiksa, Manda maharini dilgipasa, skanggipa, uanoba an·tangna, an·tangko Bonia daka. Bonia, ba raja, ba nokma, an·tangko daka. Te jamano suppress ka·ani giminsa, bia Brahmin saksana ia a·akora palna nangaha. Uni gimin an·ching A·chikrangara, chengonien, British-na skang, Mughal-rangni re·baoba namen namnikjaha, namen namnikja, aro andaken an·ching jakgitele janggi tanggipa ine da·o mangmang an·chingni abitangrangoni saksa Pa Togan Nengminjani janggi tangani gimin poraianiko an·ching knaa. Uni gimin angni ka·sara ma·gipa pagiparang, angni ia background-ko kan·dike aganna miksonganira ba chanchianiko ra·baanira, an·chingni A·chik a·song da·ode jakgitel ong·aha aro an·ching an·tangtang, an·tangtangni government-ko riknaba man·aha. An·chingni kamrangko nike, jensalo an·chingni dilgiparang an·chingko onchepanirangko nike, Pa Togan Nengminja, Akhila Sangma, Sonaram Sangma, aro dingtang dingtang an·chingni dilgiparang an·chingna warachaka dingtang dingtang level-o, dingtang dingtang kamo an·chingko recognize ka·aha angni ka·sara ma·gipa pagiparang. History-o donga. Jensalo Mughal-rang an·ching baksa melina man·jaha. Aro an·tangtangni state-ko bisong form ka·aha, jedake Koirabari. Koirabari inggipako na·simang knaengenok. Bijni state, Mechpara state, Susong Durgapur state, Kalu Malupara, ua A·chikrangni a·arangko ra·e, ra·seke, jensalo Mughal-rang an·tangtangna a·kingko, ba an·tangtangna kingdom-ko tariaha, uno an·ching A·chikrang melina man·jaha. Rengta Garo ingipa saksa dilgipa donga. Jean Koirabarini Mahendra Narayan, Dharmendra Narayan, aro andake bini dilgiparang baksa namen dakgrikaha. Aro jamano British-rang re·bae ua dakgrikaniko nike recognize ka·e bilkon jamindar songaha. Rengta Garokon jamindar songe A·chikrangko recognize ka·aha. Uanike dakgrikgipa dongja ong·ode, voice on·gipa dongja ong·ode, an·tangni nanganiko agangipa mande dongja ong·ode, an·chingko maming saloba recognize ka·jawachim. Uni giminsa British-rang chanchiaha re·bae Regulation 10, 1822. Uano an·ching A·chikrangna dingtangmancha status on·aha. Nazrana ingipa bimingko on·aha. Aro jamindari ingipa bimingko on·aha. Nazrana, jean British-rang baksa ku·monge, British-rangna gamgen, British-rang baksa bakrimgen, uko Nazrana mingaha. Jamindari, jean an·chingni a·arangko ra·seke jamindar system dakachim, uko jamindari ine donaha. Uanike recognize ka·aha. Regulation 10, 1822, ian namen A·chikrangna nangchongmotgipa ong·aha. Maina an·chingko recognize ka·bana man·a, ka·baha government-ni gita. Aro uno pangchakesa British-rang determine ka·aha. Ia manderangko, a·brini manderangko dingtangte·e boundary salna nanggen. Ia manderang jamindarrang baksa melijaenga. Ia manderangni daka rika bewal dingtang, a·king system dingtang. Ia manderang gipinna tax gamna nangja ine chanchie Garo Hills Act-koba tariaha. 1869 bilsio Garo Hills Act-ko David Scott-ni survey ka·e, inquiry ka·e, maidakode namgen, uko suggestion on·ani gimin British sorkari boundary-ko tarina tika.